Faatalofa atu i se faaopoopoga lenei o Tala mai Ausetalia a le Radio Samoa. Ua faailoa i luga o televise i Ausetalia nei le taimi na pueina ai e leoleo nisi sa taumafai e sosola ese ma leoleo i luga o se tasi o motorway aupito pisi i Sini, ma o ata ua faalauiloa o lo o faailoa ai malu o le Malo faaupegaina o lo o li'oina le loli lea i luga o le M7 i le aso Lua o le vaiaso nei. O tagata e toatolu na pueina ua mafua ona maua ona o se suesuega a leoleo faava-o-Malo galulue faatasi ai ma leoleo i Peretania ma isi faalapotopotoga suesue i Ausetalia nei. Fai mai e 50 miliona le tau o le fualaau faasaina o le cocaine ua maua e leoleo i le latou suesuega lenei, aemaise le syndicate lea o lo o masalomia o lo o latou aumaia fualaau faasaina i totonu o Niu Saualese. O se lipoti lata mai i le tulaga ua i ai Ausetalia ma le Koviti-19 i le taimi nei, ua faamauina ai o le Setete o Vitoria e 37 tagata maliliu ma le 875 o gasegase o le Koviti o lo o i falemai i le taimi nei. E 69,426 tagata Vitoria o lo o aafia i le Koviti-19 i le taimi nei, a o Niu Sauelese e 25 le au maliliu ma le 13,829 tagata aafia i le faamai faamauina i le 24 itula talu ai, e aofia ai ma le 2,210 o gasegase o le Koviti o lo o faataotolia pea i falemai. I Tasmania, ua faamauina e toalua le au maliliu ma le 1,684 o tagata aafia, 193 o lo o taofia i maota gasegase. O le Northern Territory, e 669 tagata ua aafia i le faamai i le 24 itula talu ai, ma le toa-70 o lo o taofia i maota gasegase ona o le Koviti. E le o i ai se soifua maumau mai le Northern Territory, peitai o Kuiniselani, e 11,687 isi tagata ua faamaonia le aafia, toa-10 le au maliliu i totonu lava o le 24 itula talu ai. O Western Australia, e 6,960 tagata aafia ma le 459 o lo o taofia i falemai. O le ACT e toatasi le tagata maliu ma le 1,407 o i latou ua faamaonia le aafia, 165 gasegase taofia i falemai e aofia ai ma le toatolu i potu tigaina. E na o le 8 masina le matua o Sipepe ma lona tinā pe a ma le 20 tausaga o lo o faia nei i ai togafitiga i le falemai ona o manuaga mai se afi na sasao ane i le fale i le itu i Saute i Sisifo o Sini i le vaiaso nei foi. Fai mai le Seven News na lipoti ane i leoleo le faalogoina o se paō leotele mai o se mea na pā i totonu o le fale o le aiga lea i Chester Hill i le aoauli ananafi. Fai mai le tinei mu o le umu kuka o le fale lea na sasao ane ai le afi, ma sa taumafai paramedics e togafitia le tinā ma lana pepe ona e ogaoga manuaga i foliga ma lima. O lo o faia suesuega a le tinei mu i le mafuaaga o lea afi, a o le taimi nei o lo o galulue foi leoleo i le suesueina o le faalavelave i Port Hedland, lea o lo o lipotia mai na maua atu ai tamaiti e toatolu ua maliliu foi i totonu o se fale na sasao ane ai foi se afi. Ua fuafuaina nei se solo tetee a Child Care Workers po o i latou e faigaluega i le vaaiga o tamaiti mafua mai lava ona o mataupu i totogi. Ua lipotia e le Nine News o le United Workers Union ma ona sui ua palota uma e faia le tetee lea i le aso 7 o Setema e finauina ai i le Faigamalo a le Fetarale ia faaopoopo se faaputugatupe mo aoga amata. O lo o valaau foi ina ia faatutusa le totogi o le aufaigaluega ua aloaia agavaa ma faiaoga i primary schools. Ma le tala mulimuli, ua lipotia le ala ata iva a Ausetalia feupuaiga a le alii o Paul Gallen ma Sonny Bill Williams i se faatalanoaga o le panel discussion sa faia i le maea o le taaloga le Warriors ma Parramatta i le po o le aso Faraile talu ai. Fai mai le lipoti ua fai si umi o le mataupu a le toalua lea mafua i se konekarate e le i sainia lava, ua salā fusuaga, lea o lo o tulimataia pea e le toatele. Fai mai le Nine News o lo o uunaia e Williams le alii o Gallen ia saini le maliega lea 60 40 le split, peitai o lo o finau mai Gallen e tatau ona tutusa lelei 50-50, ae e le o malilie i ai le itu o Williams ona fai mai a latou e toatele atu tagata a Williams e fua i le tulaga o lona profile faava-o-Malo. Taua i le lipoti e ono toe e le o toe mamao po o ni nai vaiaso ona faailoa lea e Williams le isi ana fusuaga o le a sosoo mai. Tala na a le Radio Samoa mo lenei aoauli.